Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Choyamba tikathokoze kumwamba kumene kwalola inu ndine kuti tipezeke malo ano. Amen. Akanapanda kutilola sizikanatheka kuti tipezeke. Kugona ndi chizolowezi koma kuzuka ndi chisomo. Choyamba Bwana ine ntchito yanga ndiyongoti ndikulandira kuno ndi kumakata choncho mumve mumtima kuti takulandirani. Abwana ngati kumwamba kungalole kuti pasikiti zichitika mkufuna kwake, koma abwana mavuto kuno nkosha yamba. Kutereku ikanakhala ngati mawiki apitawo nyimbo zisibwenzi zikuveka choncho. Pano pavoti tino watu aliyense kambale kamozi wapeza mchifukwa chake mukuona kuti anthuwa akumveka saundi koma ndiyo sayamba yagonera. Maplani anu mukamapanga maplani anu makata mumuyike mmenemo chifukwa kunoko ndi kuchipalamba timadalira Fetereza na amene wangolowa mgolowera basi no kulephera ukamalowera uku akupezeka uku ukalowera uku akuti iwe kuchirazo. Choncho ni mawu amenewa ndafuna kuti ndikulandireni amayi ndi abambo ndingokumbutsa mawu awo. Kulakwisa kamozi zaka zingati? Mukakhoza zaka zingati? Ndiye chisankho chikhale ndinu. Ali mwanapa? Nyengo mmene kukuotchera kunsana kumuzi ndikukuona ndine ndine mawu amene sakuluseka kadiwa kuno Bwana Kalaga akulandira. Toyambira mwabwera muzitifeza pesa Bwana Kabaka ineyo ndikaputa lodiera limina kukuza kuti tichita zomwezo ambira kudalisha mwisa. Amen. Chipagira mwamba. UTM! Chokolatu! Utakaliso kabambe kwa September 16 bano. TK kwa September 16 bano. President watu wa September 16 bano. Siko kwambiri. President mundirole ndipereke maule mumotere mu ndikapereka maule amenewo ndipempha ena onse amene akubwera kudzandiyankhula pano
kuti akazikitse maulemu chimake. Choyamba ndipereke ulemu kwamba gogo ndi mafumu onse amene tili nawo pano. Ulemu upite kwa inu. Ulemu wachiwiri upite kwa presidential advisor amene muli nafe pompano Dr. Matthews Mtumbuka landirani ulemu wanu. Ulemu upite kwa ulemu wina upitenso kwa vice president achipani chathu cha UTM Dr. Bulilani landirani ulemu wanu. Ulemu upite kwa regional vice president athu kuno olemekezeka Richard Makondi. Ulemu wina upite kwa national publicity secretary athu olemekezeka Felix Njawala. Ulemu upite kwa national organizing secretary athu olemekezeka Hashim Banda. Ulemu wina upite kwa director of elections athu olemekezeka Bright Kawaga amenenso alishauri MP kuno. Ulemu upite kwa director athu wa strategic planning Ayongo Wayongo landirani ulemu wanu. Acting regional governor athu kuno olemekezeka Mosipiri ndi region yanu yonse landirani ulemu wanu. Director athu amayi anayambira ntchito yaikulu iliyonse ino akhale yali kuno. Mai Lois Mponda landirani ulemu wanu. Ulemu upitenso kwa director athu wa youth region Maxwell Julius landirani ulemu. Ndi magavana zathu onse district governors motsogoleredwa ndi Agulani komanso constituency governor motsogoleredwa ndi Asomba. Maulemu akhale malo wake. Ulemu wanu waukulu asanano a president ndokuti ndikuita nene anthu amene atatu yakhale pano ndipo mosalaya kadiwa ndikuti ino ndikusosto tikachoka pano tukaimaso paluzu mundilole ndayitene a regional governor kuti akulandireni Bambo Amos. Impedi kutusa, impedi kutama bomala jinaga wabale. Impedi kutama bomala jinaga wabale. Siko mwambiri amene wabwerera Dr. Kabambe Chibakira Mama. Amene akuti pa 16 nzakaponera Kabambe Chibakira Mama. UTM Sokolo latu Dr. Kabambe pa 16 September lapa. Dr. Kabambe pa 16 September lapa. UTM pa 16 September lapa. Olemekezeka president athu kani yubisosto koma mundilole kunoko kwa Makata tikulandireni ndi manja awiri. Olemekezeka president athu maulemu aperekedwa kale. Inuyo ndi president wa number 3 kuponda malo ako. Oyambirira pano tibwerere matipati ya magidi mbuzi. Wachiwiri kuponda pano malo ano ndi SKC simwawu susabiti. Amena kubwera kutapanilisa kukhala ngati mwa president ngendi ino olemekezeka. Ye mafumu onse ndi anthu akuno. Olemekezeka kukonzekera nthawi yochepa koma mumve kuchokera pansi pa mtima kuti ifeyo kunoko takulandira ndi manja awiri. Tikulangula mawu awa ifeyo chani anthu akunoko ku Makata akunoko mosokozedwa ndi mafumu amene akhalapa akhala akulangula kunena kuti
ipetu misongano ina ikamabwera sitinatha kukango kala pampando misongano bisawa koma titangomba kutamena kubwera tata lisoka bambe atipanga nokuchoka mnyumba mao kubwera malokana taombele manja wa izizo zikusikimisira bana iniwe muzingo panga training yangu yokalola koma kwa mbona uboneka abango nyama mati ndikupempeni tosa vile tiliku mapuma mandira kulakuna kuti koma mauze to atu kuti kuona tako la mkugu tulikilie mpepo iwombe tikulangu isitipachani tikulikilia pa 16 pamena pakubwela hapa tena nichopotela chatu kapotela tikukumba chaku kukioneka makala mukuononga zindu za mbili apa munema takala tikuononga mpena jimati ndikuuze nisoma omalizira kuno kuli mwango apeze chati chimana tachilangira kosekano chakuti anyamata akamaja ndi wankulu anga kada anyamata akakuta sasa mamanja paka wankulu awalauna anyamata ukisabani manja tikulangula mawawa chipachani anyamata wonse amene ali ku DPP anachivomereza kuti amene mungalamule dziko lino ndinu komapata kuti wankuluja akukanirira sakulangula china chilichonse angokhala mopereka ulemu cholinga tongona kuti ifeti zadasiya asiku la makoti pomalizire ndikupuse dambamudama ndikupuse muyake akabambe waye mapuma kodi nzanu unampeza wakaujo wakalapa mpano kumatenga mwendo ulibucha sana kare bwino binusa mukaujo ali yesa manali ku DPP wakaujo abwera kuitiemu mulungozo munalisa bana kabula ngene madamu ni masubani woni ya pomali tirabana Wamani ziramu ndilone diimise anyamata adu amena akuimile hapo wale megezeka manakawaga pigani kuno kasra watu pigani kuno Mashado MP yakuno muli nikisomo lini mwana muli mashado awili ole migezeka Bright Kawaka komanso muli ni Victor Singanga Victoria Umari amene mwina nthawi yonse tikatini nali mozi koma wodina muli ole migezeka bwana imati mundilole kuti momona nyamata wanu kasa kumati pasi Bright Kawaka kuti alafulire soko Bagera mwamba. Yemwa kutsiwa zonena kuti pa 16 September akapotera Dr. Kabambe komanso ali ndicho votera. Bagera mwamba. UTM. Sokolola tu. 16 September Dr. Kabambe. 16 September Bright Kawaka. President kuna mwafika ndi ku Blantyre North East mafumu alankulakale kunoko ndilira limodzi lomwe likuoneka kuti anthu analiiwala komanso analonjezedwa zinthu zimene zonena kuti sakulandira kufikira lero anthu ali kunoko wandi angolimbikira kwambiri mchito zina zili zonse monga tinanena mfumu kunena kuti kuno kuti achite bwino ndi nkhani ya fertilizer koma zimenezi fertilizer uja anamona akudutsa chifukwa choti kuboni inafera m'manja izi zachitika chifukwa chonena kuti utsogolero umene ukukanopa ndi wodzikonda osaganizira anthu amene ali kumudzi kuno aona msewu mmene mwadutsira msewu umene uja unalonjeza lokukonzedwa uzafika pena pake
koma mpaka na lero palibe chimene chikudani chikuchitika. Anthu akuno analonjezedwa zitukuko zimene kati zikhale kuno kupyolera mwa mafumu ma NDC palibe chimene chikuchitika. Chimene chikuchitika ndi kumbwanamiza anthu. Ndikuthokozeni chifukwa chimene mwabwera kuno. Anthu awawa masomphenyawo chiyembekezo chawo akudikirira inu pa 16 September ndi malonjezo amene mwawuza komanso amene mukutiuza ife amene tili kumbuyo kwanu kuti dera lino nalonso likhale lozindikirika kuti kunoko kuti Blantyre North East. Tikachoka pano kupita uku ndiyo tikukumalizana ndi Chiratso. Tikapita uku anthu kumachinjiri. Tikapita uku ndi kuzomba. Koma mukakhala peyo kuyang'ana zomwe zichitika m'maderamu kulibe chimene ungathe kuloza kunena kuti amene alipo padakali manopa amene atsogoleri apanga. Ndikukhulupirira kunena kuti anthu awawa sakachimwanso sakalakwitsanso akachita manyazi potuluka mukovotera muja cholinga chonena kudziwa zonena kuti akakangolakwitsa monga mmene anenera mfumu ndiye kuti zaka zinazo 5 koma zafika kwinapo ndiye lukutopo kuzakhaulira lugambo lozizadutsa iya. Kunoko akabwera anthu akumauza zochita. Koma zimene akauzazo kuti ayitambisa driving school ikwapezeka kuti mwangonena ayitingotulutsa yapita. Akatero ndiye kuti anthu awawa anamizidwa kokwanira. Ifeyo ngati kuitemu bwana motsogozedwa ndinu ndi chikhulupiriro kuti anthu azitanamizanso ya. Anthu awawa kuwala kwawo ndi tsogolo lawo lipangidwa kuti liteke kupyolera mwa inuyo bwana. Zimene zizichitika chifukwa chonena kuti anthu awawa azindikira kuchimwa kwawo. Kupepesa kumene apepese ndi zomwe ife tadutsamo ndikukavotera inuyo ngati president komanso ineyo ngati phungu wawo wakuno kuti zinthu ziyambe kuyenda bwino. Ndimalo amene wabwana msonkhano uwu ndiwongoyimayima. Ine ndikupempheni m'malo mwa anthu akunoko kwa Makata tikufuna msonkhano umene mudzaonenso kuti kodi khwimbi la anthu lapano limakhala lotani. Ife kunoko ambiri ndi achiyawo timayankhula achiyawo ndendene kuti twapochere bwana. Patawi inomo ndilole kuti ndiyayitane a Felix Njawala amene akatiuze kuti tikamati president number 7 Malawi kuno kuyambira pa 16 September pano kuti uyu amene tili naye ine mpeyo kuno. Emo ndilole ndiyapasa Njawala kuti atikulisire president. Chipakira mwamba amene akuvomerezana nawo mfumu kuyena kuti fertilizer amangodutsa. Urea amabwera chimanga chita kula kale. NPK sana bwere ndi komwe. Kena kumauzidwa kuti tikagule kulirana fertilizer. Ukafika umene kucha mainaso kulijani. Imeso amene akutero di timbike chipakira mwamba. UTM. Sokolo lathu. Dr. Saulos Chilima. Ineo. Dr. Saulos Chilima. Dr. Saulos Chilima. Ifeo. Dr. Kabambe pa 16 September chaka chino. Sinukumvaya. Dr. Kabambe pa 16 September chaka chino. Hapa mele kondenda mfa. Tuyambirira ipeleke kwa president atu Dr. Kabambe amene Malawi yonse ikuyembekezera pa 16 September ndamene akukhala president pazifukwa zokwanira osati chifukwa kuti ndi amtundu wanga ayi achikhawo changa ayi akubanja kwanga ayi koma chifukwa chodali ndi zokwanira kuti atichotsa Malawi kwa mafuta amachiti. Wana mafuna ndikambeza munthu wina amene ndacheza naye wakwera pa msonkhano pano. Mr. Thomas Luka waenda Tunda pafupi 20 kilometers kuti abwere adzakuone. Silizo akadali kwangu mikankono amene alipo. Wandipatsa chidwi kwambiri waenda wapansi over 20 kilometers. Mr. Thomas Luka achokera huko. Matalikira atoba amene wana waenda 20 kilometers
kufika mwana wandipasa chini kwambiri kuti munthu amene yuyu ndi wa mtundu wanji. Ndamufunsa kuti iweyo wamva kuti akuti ndamva chigalimoto chikulengeza ndiye dzina limeneli ndakhala ndikumalimva ndimakhala nalo chidwi ndi ndimafuna nzaone kuti munthu wake ndi wotani. Ndi a Thomas Luka akabambe ndi awa mwaona mukapita mukanena kuti akabambe mwatani kodi mwaona. Bwana dziko lino likudutsa mavuto ambiri, si mavuto asachuma okhaya. Anthu ali apawa amalawi anakhulupirira kuti avotere Malawi Congress Party chifukwa chokuti adapanga ubale ndi ife a UTM. Tidakhala ubale ndi a Congress Party ife tidavomera chifukwa cha Malawi ankati ausena Chilima adzichepetse. Ndipo mawu amenewa wina aliyense amatiwuza kuti tikawuza Chilima ndiye timapita ndi maonera kuti apana anthu akuti mudzichepetse. Amalawi akuti ndi longula mtima. Achilima ankatiwuza ife kunena kuti awa sangasinthe ndikuwadziwa ife. Koma chifukwa Amalawi adawumirira poona mmenenso zinthu zidalili nthawi imeneyo kuti anthu inu tapanga ni mgwirizano mutichotse pa mavuto amene tili. Ndi Achilima adavomera nkupanga ubale umenewo. Koma bwana ndifuna ndikuwuzeni nkhanza zija sizinathe. Nkhanza zija sizinathe kodi sizinathe. Mwana wankulu wokalamba aliyense panopo akuvomereza kunena kuti nkhanza zija sizinathe. Nkhanza zimenezi tisakungopangira UTM okhaya. Ifetu bwana taziona 5 years iyi anthu a UTM taziona makhala ngati akapolo boma lopanga toka. Achilima kakhala ngati akapolo boma lopanga oka. Amene anayenda opanga kampeni Malawi yonse anali Dr. Chilima. Koma adasunsidwa amene mwina adangobwera ngoma mapeto ake ndizinso taona zachitika kutodi kuchikandala. Bwana nkhanza zonse zikulekera pamene masipo servants Malawi muno akuvutika kwambiri. Malipiro sakukwanira kuti akwanitse kudya, akwanitse nawonso kupititsa nawo ku sukulu, nawonso agule chovala. Ndiye anthu amenewa masipo servants, manesi, madokotala, aphunzitsi, apolisi anapangana kuti tikapereke dandaulo lathu koma ndi ananyamulana. Apana asanafike anyamata adzikwacha kukhala masipo servants. Nesi wina anakhapidwa chimo lake lofuna kukadandaula kuti malipiro akuchepa. Kodi ambomawa akunama kuti malipiro akuchepa? Ambomawa akunama kuti ndalama sikugwira ntchito? Nkhanza zimenezi zikutionetsera kuti kutsogoloku awakungu apatsanso mpata. Sindikudziwa kuti alipo adatsali Malawi. Chifukwa ufulu uja tinavotera 1994 ukuoneka kuti tsopano tikutani kodi tikulandidwa. Aphunzitsi wathu Achilima ananena mwaka kunena kuti mulimi wa nzeru kapena munthu wa nzeru samauchachire lozungulira nyumba yake alibe chakodi alibe chimbudzi. Awawa akuchachire lozungulira nyumba koma chimbudzi ali chakodi. Aphunzitsi amenewa afuna pa 16 September. Panopo zafika pokuti apolisi uniform akugula okha, sabato akugula okha, manesi ma uniform akugula okha. Kumafunsafunsa ndi kodi boma ndiye kupanga chani? Kodi imeneyo ndiye ntchito imene timasankhira kuti boma lidzitani kodi lizipanga? Panopo apolisi afika mwapala jongo size 7 mwendo wa manzere, size 8 mwendo wa manja. Zimenezo zikutani zimene mutaya bwana ya polisi mukamayenda afika pomapala ma uniform akola lautani kuongambika. Apolisi UTM idzakusamala. UTM idzakusamala. Anthu ambiri timanena apolisi kuti anthu amenewa sadziwa ntchito yawo. Posachedwa apa atakhalidwa anthu amboma. Apolisi adakagwira anthu amenewa. 6 o'clock kunabwera lamulo kuti anthu amenewa atulutse. Ndikanero ka polisi sadziwa ntchito. Apolisi amadziwa ntchito koma andale amene akwasokoneza. Andale yake ati kodi awa akulamula pano. UTM sidzapanga zimenezo. Tufuna apolisi adzagwire ntchito mwa ukadaulo wawo. Kuthetsa nkhanza, kuthetsa ntchitidwe oyipa mdzikomo. Posatengera chani zandale. Ndi apolisi tikutsimikizireni UTM ikubwera idzakusamala. Inuyo khalani mtima m'malo.
mafuto mukwaonawa atsala miyezi 5 yokha kuti mafuto amenewa athe. Pana Blantyre tinkanena kuti ndi commercial city, koma ndikufuna ndikuwuzeni pano Blantyre yafa. Kunoko dera lino anthu amalima tomato, anyezi, amalima chimanga, ndinganena kuti ngati Blantyre imadya dera lake ndi linono. Ndikufuna ndikuwuzeni bwana palunzu apa a president zafika poti malonda anthu kumapita musika mkuweruka kumangotsonya chifukwa kuti ngakhale tomato osatani osagulitsa. Achotsa makampani onse aboma ku Blantyre ukasiya kulilongwe. Kuchoka tu kwa makampani amenewo kwachoka anthu amene amakula anthu amalonda ang'ono kuno Blantyre. Nekuti Blantyre ikufa koma tikumva kuti akuchotsabe, immigration inapita, makra inapita, Malawi housing inapita, akupangabe plani zochotsa makampani ambiri aboma kuno ku Blantyre. Chimene chitachitike ndi chani? Blantyre afa. Mapeto ake anthu ngakhale ntchito za ulonda zikusowa, ntchito zochapa zovala zikusowa, makanyu akusowa, ntchito zokumba zimbuzi. Panopo Blantyre akufa. Abale anga pa 16 September awadzipita atiphera Blantyre. Ine sinufuna kutenga nthawi yambiri, ndifuna kuti ndingokuonetserani kuti kodi Dr. Kabambe ndi ndani. Ne akamayankhula president athu akuwuzani nkhani ya 100 billion kwacha. 100 billion imeneyo sindifuna kukamba zimene atakambe iwo, koma ndimafuna ndikuwuzeni akamayankhula za 100 billion mudziwe kuti zimene zapangitsa kuti akhalire maganizo UTM ikhalire maganizo oyika ndalama zimenezo ku district iliyonse ndi nkhani ngati mmene zikuyendera za misewu. Kuti misewu kumangoyamba kwanamiza anthu nthawi ya kampeni, koma ikangotha voti kena konse osautani kodi osaupanga sewu bwana umakatulukira mpaka na kuzomba. Ndiye akupanga msewu apo ochoka pagada kuti ukatulukire ku area 5. Komanso tikachoka pa GTC paja pali msewu wonongeka tinanena dera linolo kulibe msewu wabwinolo. Zimenezo zikuchitika chifukwa kuti akonsolo yathu ya Blantyre sakakwanitsa kukonza misewu. Ndi chifukwa chake UTM Dr. Kabambe akunena kuti 100 billion district ina iliyonse kuti mafuto amene watoka m'maderamu kaya ndikuti district aliyonse adzitha kukonza mafuto awo. Pomaliza Dr. Kabambe ndi ndani? Dr. Kabambe tu ndi awali apa. Apaindi apa Malawi muno mafuto amene tili nawo ndi nkhani ya chuma. Sitilinso ndi mafuto ena. Fertilizer mukukamba kuti sana bwereyo nkhani yake ndi kufuta kwa chuma cha dziko lino. Makamaka ndalama yakunja US dollar imene yatani muno yasowa. Kodi yasowa chifukwa chani? Chifukwa choti boma ili lakanika kuti liyendetse bwino nkhani ya zachuma kuti chuma chathu chiziyenda bwino. Ndiye chifukwa choti chuma chimene chawonongeka ndifukwa chake mukapita kukagula sopo mupeza kuti lero ngakhale uyo ochapirayo timati chani kodi azamuka fresh kayanima pano wafika pawadija wanipawo sichonchona Federeza tikukambani akadakhala wamtengo wabwino kwezi anthu akukwanitsa kuno chifukwa anthu akuno ndi akhama koma akulephera kugula chifukwa fertilizer ali pa 150 ziko kwambiri akukanika kugula kuno bana chifukwa chokuti kunoko zinthu zabwera anthu atolimbikira kwambiri amalima koma sangagula. Chimene chikupangitsa zimenecho ndi chani? Chuma chawonongeka. Ndiye ndikufuna ndikuwuzeni Kabambe anayendetsapo chuma cha dziko lino ali ngati governor. Nthawi imeneyoyo anakhala kuyambira 2017 mpaka na 2020 Reserve Bank governor. Ndiye ena amayesera akuti ya mukumanamiza anthu kuti anakonza chuma koma zina zinthu kodi amene amagwira akuba ndi president kapena polisi? Kodi munthu amene wali inspector general chitetezo chikakhala chikuyenda bwino mdziko timanena kuti ndi president? Sitimati inspector general akugwira bwino ntchito? Tu aliyense amakhala ndi ntchito yake. Awawa Kabambe ngati Reserve Bank governor ndi amene amayendetsa chuma cha dziko lino kuonetsetsa kuti chuma chikuyenda bwino. 2017 mene amabwera ngati Reserve Bank governor anapeza sopo amene mukunde nayo ali pa 1000 anapeza ali pa 50 kwacha. Anakhala zaka 4 2017 mpaka 2020 adampanga ndi sopo uyu mene amachoka timakulabe ali pa 50 kwacha. Anapeza Federeza ali pa 18,000 mene amachoka patatha zaka 4 2020 anamusiyanso ali pa chani pa 18,000 kwacha. Imeneyo ndi ntchito ya Reserve Bank governor amene amayang'ana kuti mitengo ya zinthu isamakwere izikhala bwino izikhala mtengo womverera.
ndiye adagwira ntchito imeneyo ali reserve bank governor lero chifukwa choona kuti zina ngakhale zomwe amalangiza ma president samamva afuna kuti apange okha ngati president chifukwa tunena kuti iwo watu ndiye oyenera ulendo uno titapole chifukwa chonena kuti chuma chimene chavuta mdziko muno akuchidziwa bwinobwino akumayankhula mavuto amene wakuti tikonze tipange izi edi zinthu zotutani kodi zikutheka anakhalanso budget director nthawi imeneyo ya Bingu Mutharika tikamati Bingu anali chitsulo cha njanjija imakhala ndi nsimbi pasipo sichoncho nsimbi zake non zimene sisi panali nsimbi ziwiri basi mdziko akabambe komanso malemu akudokondwe mzimu wawo usemutendere izi ndiye zinali nsimbi zimene zimathandiza Bingu kupanga kuti chuma chiziyenda bwino ndiye tikamanena kuti akabambe mmene akutchukira mwathu akufuna amve kuti akabambewa ndi ndani ndi mtunda umene ukudziwa bwino nkhani yachani kodi inachuma chifukwa cha nthawi bwana tilekere pamenepa ambuye akudalitseni zikomo kwambiri. zikomo kwambiri panthawi ina president mundilole kuti ndikukuonetserani iko ashalo MP ena mudziwa president mauti panga ngati kuti tizikhala democratic uno kuliso amenewa Victoria Omari ashalo MP amene akuita kuma primaries ndi akawa zikomo kwambiri madam panthawi ino amaita abambo mundilole ndaitane panthawi ino ambopereka moneti ambopereka moneti UTM Sogolola tu zikomo kwambiri ndipereke ulemu kwa president athu ndiye nonse amene mwafika pano nthawi yanga siyayitali ndimati ndikupasani moni zikomo kwambiri. zikomo kwambiri panthawi ino ndilole ndayitane amene ali mu ofesi ya president Dr. Matthews Mtumbuka nawonso kuti abwere pano atipatse moni zikomo kwambiri. Monitonse UTA Sogola tu 2025 Dr. Daliso Kabambe Ikuti 2025 Dr. Daliso Kabambe lero ndinasabadaeti kuti Kristu amatiphunzitsa kuti Mulungu analenga munthu muchani ndiye ndili ndi funso kodi ndi chifaniziro cha Mulungu kukhala waumphawi nanga alipo amene adyakaratu dzulo pano alipo lero amene adyakaratu lero ndiye ndikufunsa Baibulo analemba kuti Mulungu amapereka chakudya kumbalamiza mchireti ndiye kuti sangalephere kumpasa munthu chakudyeti ndiye kuti mavuto onsewa umphawi onsewa ndi chifukwa cha Mulungu kati chifukwa chani utsogoleri eti ndiye kuti ndifuna ndifunse kodi ife Amalawi tinalakwa chani kuti khale ya umphawi anzathu ku Zambia, Tanzania, South Africa kodi ife ndife ochimwa kwambiri kuposa mayiko enawa chimo lalikulu limene tingapange ife Amalawi ndi lokuti pa 16 September ikubwerayi tiponye kodi ndikufunse ino pa 16 September muzaponya mu 2020 akongresi anatiuza kuti tizadya kadatu achinyamata zapeza ntchito komanso katundu zatsika mtengo eti ndili ndi mafunso kodi achinyamata mwapeza ntchito
Sopo ya Azam panopa ndizingati 1000 edi. Ndiye katunduja utsika ndengo ngati. Komanso sili kuti akadadeti. Ndiye machangu tonse tisaduke mane bweti. Ndiye achonga ya kongeresi pateni malikisi. Mwapasa 9. Mwapasa 7. Mwapasa 5. Mwapasa 2. Mwapasa yani 0. Anepera? Nikada anepera tidani nao. Walowe ndani. Sikikuma walowe ndani. Walowe ndani. Ndiye nyimbo majangu. Kabambe yomweyo. Kabambe yomweyo. Kabambe yomweyo. Yomeliza. Galuyu mwanani. Galuyu mwanani. Jamakeba. Icheke mabiba. Gariwa jamakeba. Icheke mabiba. Gariwa jamakeba. Amene umahali ya Dr. Matthews Mtumbuka kutoka mu office ya president. Pahali wa president Mutilole kuita nani Bambo Richard Makondi amene ali Osaiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.